Wadidaw, lihat teman-teman. Widih, ada benda-benda yang berwarna hijau. Wadidaw, wadidaw. Kita lihat dulu ya. Wow, sangat kotor dan berlumpur. Widih, banyak sekali mobil-mobilan teman-teman. Wah, ada mainan hewan juga teman-teman. Oke teman-teman, di sini sudah ada keranjang ya. Langsung kita kumpulkan. Widih, mainan apa saja ini? Wah, seperti yang mobil balap. Wah, tank baja sepertinya. Wah, kereta api. Widih, keren sekali teman-teman. Wah, motor balap sepertinya. Wah, ada tembak-tembakan juga teman-teman. Wah, ada mainan. Widih, teman-teman jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Wah, setelah ini langsung kita bersihkan. Wah, mainan hewan. Wah, ada bola-bola teman-teman. Widih. Dan ada mainan pesawat. Wow. Wah, mobil apa ini? Widih. Nah, tinggal satu lagi ya. Oke teman-teman, mainannya sudah kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Let's go. Wih, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Wah, langsung kita bersihkannya ini dulu teman-teman. Wow, kendaraan apa ini? Wih, lihat teman-teman, yang ini bajai India. Wah, gokil sih. Wah, kita bersihkan lagi teman-teman. Wah, mobil apa ini? Wih, truk molen. Wah, mobil pengaduk semen. Mantap. Wah, kendaraan apa lagi nih? Wah, sangat kotor dan berlumpur. Wih, bus telolet. Wah, mantap sih. Widih. Wah, mainan apa ini? Wah, kereta api lokomotif. Wah, mantap. Wah, apa ini? Wih, lihat teman-teman, mobil membawa roket. Wah, mantap sekali. Wah, ada bola-bola teman-teman. Wah, bom atom. Widih. Wah, ada mainan. Wadidaw, lihat teman-teman, palunya sitar. Mantap sekali ya. Wah, panjang sekali teman-teman. Mainan apa ini? Wah, ternyata truk kontainer. Wah, mantap. Wow, ada mainan tembak-tembakan teman-teman. Widih, UMP. Wah, gokil sih. Wah, lihat teman-teman, sangat kotor dan berlumpur. Wih, mobil ambulan. Wah, mobil membawa orang sakit. Wow. Wah, kendaraan apa ini? Wih. Cuy, motor balap.
Wah, motor Gipi. Widih, widih. Mantap. Wow, lihat teman-teman. Sangat kotor dan berlumpur. Wadidaw, mobil balap go-kart. Wah, mantap sekali. Widih, wah. Apa ini? Wah, beko ekskavator. Mantap. Wadidaw, lihat, yang ini truk tangki. Wah, mobil membawa minyak teman-teman. Wih, wah beneran apa lagi nih? Sangat kotor dan berlumpur. Wah, mobil balap berwarna merah. Wah, gokil sekali. Wah, apa ini? Wih, tank baja. Wah, mobil membantu alat perang. Mantap. Wah, ada mainan hewan juga teman-teman. Wih, buaya. Wah, ini apa ini? Wow, pesawat terbang. Wih, sangat keren. Wah, mobil apa ini? Kecil sekali. Wah, si Tayo. Cepat, kita harus menghadap mereka. Rocky, aku sakit perut lagi. Apa? Tidak, jangan sekarang. Tahan, Tay. Wah, mainan apa ini? Wadidaw, ternyata tung-tung sahur. Wih, lucu sekali. Nah, tinggal satu lagi ya. Wow, ban mobil. Oke teman-teman, mainannya sudah semua ya. Hari ini cukup di sini dulu teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa besok. Bye-bye.